kedatangan pasien ya. Ini kelingkingnya nggak bisa lurus, habis jatuh, koprol ya. Kalau diginikan sakit. Nah ini langsung nyeri. Oke, nanti cara reposisinya seperti apa? Mudah-mudahan sekali reposisi Allah sembuhkan, Allah izinkan ya. Selamat mas ya. Oke, semudah itu. Oke, nah, oke. Sekarang sudah bisa lurus ya. Klik ini ya saran ya. Nah, disempurnakan mas. Ini lagi mas ya. Oke, lemas. Haha. Nyantai saja bang. Oke Pak Eko. Nah, oke. Nah sudah bisa lurus ya. Gimana mas? Coba digerakkan mas. Nah, oke. Tadinya gini ya. Sekarang sudah bisa lurus. Ya. Nah, sudah kembali. Nah inilah fungsinya faham sangkal putung. Jen, ayo mas, coba ditunjukkan ke video. Nah, dipegang sendiri, aman. Tadi sakit kan? Iya. Penanganan nggak sampai berapa? Nggak sampai semenit. Nggak sampai semenit. Alhamdulillah sudah lurus. Nah ini kalau ilmunya sangkal putung ya seperti ini teman-teman ya. Mantap ya. Mantap, mantap. Oke. Oh yeah, totok saraf Solo Kuro siap menangani keluhanmu dari saraf terjepit yang stroke, vertigo, asma, kolesterol.